Nā Poroiha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō mahana piti. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa haʻavāhia ʻo René Temeharo i teie poʻipoʻi nei, e ʻere nō te ʻohipa poritita, e fifi ʻutuāfare rā, e tāna vahine tahito, ʻohipa tei tupu i te ʻōmuaraʻa o te matahiti i maʻiri aʻe nei, i tōna reo, ʻua huri ʻoia i te ʻapi. I Raʻiātea atoʻa tātou, ʻua faʻatupu te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te hōʻē rururaʻa taʻa ʻē nō te haʻamana ʻia tātarahia te tiʻaraʻa o te toru o te mono tāvana nō Uturoa tei ʻore e tūʻati faʻahou nei i te toeʻa o te mau mero. Tē hope nei te tau haʻapiʻiraʻa nō te faʻanaho i te parau tūʻite taʻata faʻaineine i te hōʻē pupu hoe vaʻa, 12 rātou tei faʻaō i roto i teie faʻanahoraʻa. E ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, mua i te tiripuna i teie poʻipoʻi nei, ʻaita ʻo René Temeharo i haʻavāhia ei taʻata poritita, ʻua haʻavāhia rā ʻoia mai te mau taʻata atoʻa, parihia ʻōna i te tāmōraʻa i te tahi mātini hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te fauraʻo o tāna vahine tahito, vahine tei faʻaruʻe iāna, tau hepetoma noa aʻe nā mua aʻe tō rāua ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu Sam Teinaore, Mataʻi Horaʻi. 50 tauatini farāni pātitifa te utuʻa moni a René Temeharo, nō tōna vāvāhiraʻa i te tauihaʻa a te tāne ʻāpī a tāna vahine tahito. E ʻere rā i te taʻata ʻo tei rave ʻino i tāna vahine tahito. Nō te tāne ʻāpī, ʻua ani atoʻa i te moni, ʻaita rā i fāriʻihia inaha, ʻaita e tāpaʻo ē ʻua tūpaʻi atoʻahia ʻoia. E utuʻa moni, te reo atoʻa ia o te ʻauvaha ture, i muri aʻe i te tātararaʻa nā pae piti nei. Rien ne justifie la violence. ʻAita e hape i ravehia e René Temeharo piti hāpaina e hōʻē mōhina uaina. ʻAita atoʻa ʻoia i rave ʻino i tāna vahine. ʻUa vaha rarahi rā, tāpaʻo e tē māuiui nei ʻoia. E taʻata teie mai te mau taʻata atoʻa, e ʻere rā e taʻata taparahi taʻata, ʻaita roa atu. Pāpū nō René Temeharo, eʻita ʻoia i haʻapeʻapeʻahia nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Papeʻete. Māʻitiraʻa, tē riro ei te haʻafifi i te tahi mau tiʻa e horo atoʻa ra. Inaha mai teie atoʻa poʻipoʻi nei tō te ʻauvaha ture, uiuiraʻa i te tiʻa o te ʻoire, i au i te ʻati o tei tupu nā piti matahiti. Hōʻē taureʻareʻa tei pohe i roto i te pereʻoʻo, topahia mai te tumu rāʻau. Uiuihia te faʻatere o te piha ʻohiparaʻa nō Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, te tiʻa atoʻa ra ia Rémi Brillant, e te tāvana Billard, ananahi. E teie parau poto nā tātou nō te rātere Marité 66 matahiti tei ʻōuʻa mai nā niʻa i te pahi utaraʻa a Star Breeze, muri aʻe te mau māʻimiraʻa a te mau mūtoʻi ʻōtiʻa moana, ʻaita tōna tino i ʻitehia mai, ʻua faʻaoti ra te ʻāua mūtoʻi farāni e faʻaea i te mau māʻimiraʻa faʻatupuhia i roto i te tei o te mau pae Matuita mā. E teie parau poto peʻapeʻa atoʻa nā tātou, hōʻē tino pohe tei ʻitehia mai i te pae tahatai nō te kirometera 16.6 i Vairaʻo inanahi nei, e au ra ē, e taʻata paʻari teie 67 matahiti, ʻua ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa i te mau mūtoʻi nō Taravao nō te ʻimi i te tumu pāpū o teie ʻati pohe. Haere roa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa teitei, mai inapō nei, tē ʻiritiraʻahia te hepetoma nō te ture, e hope te reira i teie mahana pae, te ture i au i te mau hāmani ʻinoraʻa i roto i te mau ʻutuāfare, te tumu parau ia ʻo tei tuatāpapahia, e aha te mau rāveʻa, te mau tauturu, e nāfea e ʻāpeʻe i te mau ʻutuāfare, pāhonoraʻa Mataʻi Horaʻi, Sam Teinaore. ʻUa ʻati teie piha rururaʻa i te mau tiʻa e haʻa nei i roto i te ture i te mau piahi. I mua ia rātou tō te peretiteni mātāmua nō te piha horo faʻahouraʻa i te mau faʻaotiraʻa, Guénola Jolicoz, vauvauraʻa i tāna mau tuatāpaparaʻa hiʻopoʻaraʻa o te mau hāmani ʻinoraʻa i te fenua nei. Tāna atoʻa i tātara atoʻa i te ʻāvaʻe Novema i maʻiri i Farāni, i au i te parau haʻapapa o te faʻatūʻatiraʻa i te tuhaʻa a te TV Light a te tiripuna faʻautuʻaraʻa nō te hōʻē taʻata haʻavāhia. Tāʻu faufaʻa e ʻite nei, haʻapotohia paʻi te taime haʻavāraʻa. E nehenehe hoʻi ia e hōroʻa hōʻē taime nō teie mau vahine faʻaʻinohia, nehenehe e pāruru ia rātou, nehenehe atoʻa e tauturu ia rātou, nehenehe atoʻa e ʻāpeʻe ia rātou i roto tō rātou oraraʻa. Te ʻohipa tāʻu i ʻite nei, faʻahapa-anaʻe-hia te mau tāne i taparahi tā rātou vahine, mea roa roa te taime e tupu ai te teie tiripuna. E nō te reira terā ia te ʻohipa faufaʻa tā ʻoe e ʻite ra, e ʻua parau ʻo Jolie Coz vahine, te ʻohipa faufaʻa atoʻa tāna e ʻite ra, tē faʻaturahia ra te taʻata. Te hau fenua e te hau farāni, tē rohi atoʻa na nō te mau hiʻopoʻaraʻa o te hāmani ʻinoraʻa o te vahine i roto i te ʻutuāfare, tautoʻoraʻa te faʻatereraʻa fenua. Te haʻamauraʻa ia i teie nei tōmite a te mau tāne i te ʻāvaʻe Fepuare nei. Tara Tuhaʻa, nāhea i te ārairaʻa i teie mau fifi i roto i te mau ʻutuāfare. Terā ia mai te fare haʻapiʻiraʻa teitei, tere roa tātou i Raʻiātea i teie nei, ʻua tupu te tahi ʻāpoʻoraʻa ʻoire taʻa ʻē i Uturoa inanahi nei, i au tō mātou pāpaʻi veʻa i Raʻiātea, ʻaita atu e tumu parau tārenahia, ʻoia hoʻi te ʻiritiraʻa ia i te tiʻaraʻa o te toru o te mono tāvana, te tumu, ʻua mutu te tiʻaturiraʻa i rotopū iāna e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, faʻaotiraʻa ravehia tau ʻāvaʻe noa i te mau māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Raʻiātea, te mau haʻapāpūraʻa Jessica Doucet. ʻUa ʻāmui mai nā 27 mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō teie rururaʻa rū, i muri mai i te mau haʻamāramaramaraʻa ʻua uihia tō rātou manaʻo e ʻiriti ʻaore ia ʻaita te tiʻaraʻa o te toru o te mono tāvana. 19 tei fāriʻi, vaʻu ʻaita, ʻua mana te faʻaotiraʻa. ʻAita vau manaʻo ē ʻua hape vau i niʻa iho te mau tāpura ʻohipa ānei, te mau māʻitiraʻa ānei, tā mātou tāpura faufaʻa. Pauroa te matahiti e tae mai i teie mahana. E ʻaita vau e tiʻaturi e tae roa i niʻa i terā faito. Mai te peu i roto te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tē hōroʻa ra vau tō manaʻo, e aha te manaʻo e nō te pātoʻi, nō te faʻahaere ra mau tāpura ʻohipa i mua. ʻAita vau tiʻaturi faʻahou iāna, e nei nō te tumu ʻē atu, nō terā, ʻaita vau tiʻaturi faʻahou iāna. Nō te aha, mea rahi te ʻohipa i tupu mai te tau i haʻamata ai mātou, tae roa mai teie mahana, terā rā, ʻua tae te taime ʻua tāhiti roa. I te reira atoʻa taime, ʻua faʻatupuhia te māʻitiraʻa nō te monoraʻa, piti tiʻa tei horo, i rotopū ia rāua te mono tāvana i faʻaʻerehia i te mana. Tauiraʻa te mau nūmera, tei pāpū ra, 17 reo tei roaʻahia e te tiʻa a te pae rahi, Camille Moukomsé. Te mero ʻua tiʻaturi roa vau iāna. Nehenehe tiʻaturi e te huiraʻatira atoʻa, tāniuniu noa iāna nō te mau ʻohipa tā rātou e fifi ra. 10 nā Christian Huiʻoutu. Nō te aha ʻoe i tuʻu atoʻa ʻoe i ʻō? Nō te mea, ʻaita vau i ʻite ra e aha te hape tāʻu i rave, e nō te faʻaʻite atoʻa ra e noa atu e hinaʻarohia ra e tātara atu tiʻaraʻa, nehenehe ā vau e rohi nō te nūnaʻa tō tātou i ʻō nei Uturoa nei. I roto noa tau hepetoma e tupu te mau māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tei te huiraʻatira atu ra ia te faʻaotiraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Terā hoʻi mai tātou i Tahiti nei, faʻahiti mai na tātou i te parau nō te piha e tiʻaʻau ra i te feiā o tei rave ʻinohia, unité médico-judiciaire i reo farāni. Nā teie pū e ʻāpeʻe nei i te taʻata i roto i te faʻaineineraʻa i tā rātou mau puʻe parau i mua i te ture, haʻamauhia i te matahiti 2022 ra, hau i te 10 taʻata i fāriʻihia nei i te mahana hōʻē, te rahiraʻa e mau vahine anaʻe o tei rave ʻinohia. Jeanne Tinorua, niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Pérez. Donc là, il y a une recrudescence d'hallucinations et le problème, c'est qu'il entend des voix qui lui disent de se suicider. Te maʻi roro, te māferaraʻa, ʻaore ia te taparahiraʻa taʻata, i roto i te ʻāvaʻe, hau i te 230 rahiraʻa taʻata o tā te piha e hiʻopoʻa nei i te feiā tei rave ʻinohia e fāriʻi nei. I rotopū ia rātou ʻo Hina, ʻo tē taparahi pinepinehia e tāna tāne. J'ai senti, bah, j'avais du mal à ʻUa tāumi ʻōna i tōʻu ʻarapoʻa, ʻua mau tāʻu hutiraʻa iho, taʻa ʻē noa atu i te mau faʻaʻinoraʻa, ʻua parau atoʻa mai ʻoia, ʻua tano tōʻu pāpā i te haʻapoheraʻa i tōʻu metua vahine. ʻA tahi nei ʻoia parau mai ai i terā parau. ʻUa ravaʻi roa, nō te mea ʻua pohe tōʻu metua vahine i mua i tōʻu mata i muri mai i te motoraʻahia e tōʻu metua tāne. Il a battu à mort mon père. Tous les gens qu'on voit. Te mau taʻata o tā mātou e fāriʻi nei, ʻo te rave ʻinoraʻa te tumu. Te tahi taime, mau ʻohipa ʻaita e manaʻohia e nehenehe e tupu, nō te ʻiʻino mau. E noa atu e ʻohipa haʻihaʻi roa o tei tupu, e vai ara noa mātou, eʻita e taʻahia ananahi, e riro teie ʻohipa i te ʻūʻana roa. Il va aller crescendo et E pū teie o tē rave ʻāpiti nei i te ʻohipa e te fare haʻavāraʻa. Haʻamauhia i roto i te fare maʻi nō Taʻaone, e vai matara noa tōna ʻūputa i te mau mahana atoʻa, nō te mau taʻata o tā te mūtoʻi farāni, ʻAore ia te feiā faʻaoraraʻa taʻata e faʻahoro nei ia rātou. On va effectuer des constatations médico-légales qui... E rave mātou i te mau hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te tino, hiʻopoʻaraʻa o te faʻaʻohipahia nō te ʻiriti i te mau tītorotororaʻa a te ture. E hiʻopoʻa atoʻa mātou i te feiā o tei rave i te ʻohipa ʻino. E tītau atoʻahia mātou nō te mau ʻati purōmu, te hiʻopoʻaraʻa i te tino pohe e tōna utaraʻa i te fare maʻi. Et les levées de corps pour les personnes décédées. Mai tōna ʻiritiraʻahia, ʻua maraʻa noa te rahiraʻa taʻata o tā te UMJ e fāriʻi nei. 90 i niʻa i te hānere o te mau vahine ia tei rave ʻinohia, haere mai ai te mau tamariʻi. Tāpeʻa noa mai tātou te parau nō te ea i te pae nō Fepuare i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra nō ʻOutumaoro e faʻatupuhia ai te Mahana Day, faʻanahoraʻa teie e rave ʻāmuihia e te tāʻatiraʻa SOS Suicide nō te ārai i te fifi o te onohi, rau te mau faʻanahoraʻa, te mau faʻananerateraʻa tāpurahia nō taua mahana ra, mai te parau nō te haʻapurororaʻa i te hōʻē hōhoʻa i niʻa i te onohi, ʻo tei tāvirihia e te feiā nō te fenua nei, tae noa atu te tahi mau ʻaita uiraʻa rotopū i te mau piahi, te mau taote, ʻua natihia teie mahana i niʻa i te ʻūreʻareʻa, i niʻa iho ā rā i te tumu parau o te faʻatupu faʻahouraʻa i te mau natiraʻa tōtiare. Faʻaroʻo mai rā tātou i te manaʻo o Annie Tuheiava, ʻo tei uihia atu e Thomas Chabrol, teie mai tōna mau manaʻo. Hiʻo tātou te mahana e ora. Terā ia e parauhia e Mahana Day. Nē? Teie nei, te pae nō Māti, e haere mātou fārerei terā mau tamariʻi, haere mai nā te poro fare haʻapiʻiraʻa, e hiʻo, e aha te ʻohipa tā rātou i rave, i roto i tā rātou mau fare haʻapiʻiraʻa. Te pae, te maha nō Māti, haere mātou i Taravao, tītauhia mātou fare haʻapiʻiraʻa Taravao, haere mātou hiʻo, e aha te ʻohipa tā rātou i rave. E te pae nō ʻEperēra, e haere paʻi ia mātou, ʻaita mātou i te pete, haere mātou i Raʻiātea, haere mātou i Moʻorea, e tere mātou pauroa te pae nō te ʻāvaʻe, faʻatupu mātou haʻamanaʻoraʻa te Mahana Day. Te tahi parau nō te taiete manureva Air Tahiti Nui, ʻua faʻatae te ʻāmuitahiraʻa ATN i te hōʻē rata i te mau tiʻa hui mana nō te faʻaararaʻa ia rātou i te fifi e faʻaruruhia nei e te mau rave ʻohipa a te taiete, tē tohuhia ra te ʻāpoʻo hau i te 2,2 miria farāne nō te matahiti maʻiri, huru fifi atoʻa te ʻaita uiraʻa i rotopū i te peretiteni o te tōmite faʻatere Hiro Arbelo e te raʻatira tahito o te taiete, tei faʻateahia mai ia Philippe Marie. Tā tātou ʻāpī tūʻaro, muri aʻe ono ʻāvaʻe i te tūtavaraʻa i te haʻapiʻiraʻa nō te tōroʻa taʻata faʻaineine i te hōʻē pupu hoe vaʻa 12 piahi, tei riro i te faʻanaho i tā rātou parau tū i te ʻāvaʻe Fepuare i mua nei. Rāveʻa teie nō te haʻapiʻipiʻi e nō te faʻanaho atoʻa i te hōʻē moni ʻāvaʻe haʻapāpūraʻa hei manumanu tahi, niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau. Proposer quelque chose de gagnant-gagnant. E faʻaineineraʻa teie tārenahia nō te hōʻē puʻe tau e ono ʻāvaʻe, tei haʻamata i te ʻāvaʻe Tiunura e tei hope i te ʻāvaʻe Tītema, e te reira nō te tītau i te tōroʻa taʻata faʻaineine nō te arataʻi i te hōʻē pupu. I teie matahiti 12 o rātou tei ō i roto i teie faʻanahoraʻa. Nā hea te tāʻamu ānei te vaʻa, nā hea te hoe, nā hea te faʻaora mai te taʻata i roto i te sécurité, nā hea te faʻanaho tā tātou mau tamariʻi, nā hea te faʻanaho tā tātou mau taureʻareʻa, faʻanaho pauroa te mau huru taʻata feiā hoe. Haʻapiʻipiʻiraʻa o tā Chantal Bigot i ʻāpeʻe atoʻa na tāna fā, te ʻaporaʻa mai te mau ʻite atoʻa nō niʻa i teie tōroʻa taʻata faʻaineine. J'avais un besoin, hein. ʻUa tītau noa na vau i teie parau tū ʻite ʻa tahi nō te ʻapo mai i te tahi mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī, te pae ānei o te āreraʻa, e teie manaʻo e hōroʻa i te ʻite i roto i tā tātou feiā ʻāpī. Avec la nouvelle génération. Mai te mea tei niʻa te rahiraʻa o te mau piahi i te moana, nō te toeʻa te ʻohipa ra i roto i te hōʻē piha, nō te faʻanaho i te tārena o te mau tūʻaro, te mau faʻaineineraʻa e te vai atu ra. On est amené à accueillir, enseigner. Tītauhia mātou i fāriʻi, haʻapiʻi, e arataʻi atoʻa i te feiā ʻāpī e te mau metua. Tā mātou rā e tuatāpapa, te iʻoa ia o te mau mero o te tino, e te paturaʻa i te hōʻē puʻe parau, nō te mau faʻaineineraʻa hoe vaʻa. Faʻanahoraʻa teie turuhia i te pū IJSPF e te vāhi faʻahiahia, maoti teie puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa, e fānaʻo teie nau tino i te hōʻē moni ʻāvaʻe. C'est des diplômes qui ont été créés uniquement. E mau parau tū ʻite teie haʻamau-taʻa-ʻē-hia nō Pōrīnetia, nō te pāhono i te mau aniraʻa e te mau hinaʻaro o te fenua. Te fā, ʻia maitaʻi atu ā te mau faʻaineineraʻa i roto i te mau pupu hoe. E ʻia haʻamau-atoʻa-hia te tahi mau faʻanahoraʻa pāpū i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Mettre en place par rapport à ça. I teie ʻāvaʻe fepuare e haʻapāpūhia ai teie nā tino e 11, tei manuia i roto i tā rātou parau tūʻite. Te tahi atoʻa tumu parau nā tātou nō te 23raʻa o te taime, tupu te taurua o te mau hōhoʻa nō Oteania, FIFO, mai te 6 tae atu i te 15 nō fepuare, mai tei mātauhia i tupu te reira i te fare Tauhiti Nui, nō teie matahiti, ʻua hinaʻaro te tōmite hiʻopoʻa a te FIFO peretitenihia e Aaron Sala, e faʻahanahana ia Marie Valleux, tiʻa ʻo tei haʻamaoro i roto i te faʻanahoraʻa, e ʻo tei faʻaruʻe mai te ʻāvaʻe Novema i maʻiri, ʻua rau te mau ʻāruʻi tārenahia nō teie matahiti, mai tā Laura Terrain, ʻauvaha parau nō te FIFO, i haʻapāpū ia Laure Philibert, tōna manaʻo, hurihia mai nō tātou e Mataʻi Horaʻi. Alors, les grands rendez-vous Tē vai noa ra terā mau faʻanahoraʻa mātauhia mai te 16raʻa o te ʻāruʻi Fiction, te reira i te 6 nō fepuare, faʻanahoraʻa Fenêtre-sur-Cour i te mahana 7 nō fepuare. E nō teie matahiti, ʻua faʻaau atoʻa mai mātou i te heva nui te Sundance Festival, nāna i ʻiriti tā tātou nei FIFO i te 9 nō fepuare, tē vai atoʻa ra te mau haʻapurororaʻa rahi nō te huiraʻatira. I roto i nā piha haʻapurororaʻa hōhoʻa e toru a te fare Tauhiti Nui nei. 24 atoʻa rarahiraʻa hōhoʻa. Faʻanaho-atoʻa-hia te tahi mau piha haʻapiʻipiʻiraʻa, i te tāviriraʻa hōhoʻa, e tē vai atu ra, nā reira atoʻa te hōʻē bootcamp ʻia parauhia. Un appel à candidature jusqu'à jeudi. Terā hōmā faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa, ʻa rā i te huru o te reva, ʻua tuʻuhia tō tātou mau pae fenua, tō Niʻa nā reira atoʻa tō Raro Mataʻi i roto i te faʻaararaʻa ʻūpū ʻatau nō te ua pūai. Ua ʻo tei riro i te faʻatupu i te vaipuʻe i teie ʻāruʻi, nō te toeʻa o te mau fenua, tē tāmau noa ra te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa nō te ua atoʻa, tē tāmau atoʻa ra te ʻūreʻareʻa nō te mataʻi tāʻiri i te fenua nō rāpae i te pae Tuhaʻa Pae mā. Terā hōmā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, faʻaea mai nei e Atino TV, roto maʻa te mea iti tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Vaimiti Elo, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara Atino TV.